Иҳәынҭқарратәым азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» аҟны еиҿкааз ақьиара акциа иҟалараны иҟоу жәларбжьаратәи агәыҳалалра амш иадҳәалан. Ахәыҷқәа рҭаацәеи дареи иҟарҵаз ачыс аиармаркахь инаргеит. Ашкол анапхгара классцыԥхьаӡа ирыдырҵеит еиуеиԥшым ажәларқәа рчыс цәырыргарц. Убас ала еиҿкааз аиармарканы ирҭиуан аԥсуа, аурыс, Америка, Азиа атәылақәа уҳәа рчысхқәа. Ахәыҷқәа рҩызцәа ирзырҭиуан еиуеиԥшым ахаа-мыхаақәа. Уи аус аҟны ирыцхраауан рырҵаҩцәа, рҭаацәа. Ҳара иҳамоуп иахьа аҳалуа, абакалуа, ачаԥа, ахаҷаԥыр, ашә, акомпотқәа, насгьы аџьыка. Ирацәаны иҳамоуп ҳара араса, акакан, амгьал. Аҳалуа зегьы ргоит, насгьы ақалмышьра зегьы ҳҭихьеит, ибзианы иаархәоит. Иазгәаҭатәуп азеиԥшбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» еиҿнакааз ақьиара акциа еизнаго аԥарақәа зегьы Ԥшьаԥ инхо арыцҳара иақәшәаз, ахшара рацәа змоу Амҷаа рҭаацәа ишрыҭаху. Убри аҟнытә ашкол анапхгареи аҭаацәеи ахәыҷқәеи гәыкала еидгыланы ари аус иазнеит. Ақьиара акциа даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара аиармаркаҟны иааихәеит еиуеиԥшым ажәларқәа рчыс. Ахәыҷқәагьы ԥхамшьакәа рнапкымҭақәа аҳәынҭқарра ахада идыргалон аахәаразы, изеиҭарҳәон рчыс аҟаҵара амаӡақәа. Ахәыҷқәа ақьиара дырҵара иазку аусмҩаԥгатәқәа ашколқәа рҟны рымҩаԥгара ахәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара иагьахәҭоуп, иагьиашоуп. Ари аԥшьызгаз аус бзиа аԥшьигеит, избан акәзар, ахәыҷқәа изызҳауа иахьатәи акциа иднарбоит ииашоу ашьаҿақәа шыҟаҵатәу, ауаа ишрыцхраатәу. Убри аамышьҭахь абра аҵәа сара ишызбаз ала, еиуеиԥшым амилаҭқәа рчыс, уи иаанаго акрыфара мацара акәӡам, уи иаанагоит акультура, уи иаанагоит адырра, уи иаанагоит аимадара. Убри аҟынтәи даара сгәы иахәеит избаз, сазыразуп, абризы аусқәа рацәахар, ахәыҷқәа рааӡараҿы ицхыраара дуны иҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Азеиԥшбжьара аҵараиурҭа «Алашара» изныкымкәа иҿнакаахьеит еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа. Ашкол анапхгареи арҵаҩцәеи ражәақәа рыла, дара рзы ихадоуп еиҵарааӡо ахәыҷқәа рааигәа иҟоу ауаа рахь ақьиара, арыцҳашьара, ацхыраара аарԥшра рылааӡара. Иахьа даара игәырӷьароуп, аҵак ду амоуп ҳашкол аҿы, ари ҳа ҳхәыҷқәа ирылаҳазоит ишыхәыҷу инаркны, агәыҳалалра, агәыцқьара, аицхыраара, аиҩызара, аидгылара. Ираҳҳәеижьҭеи мчыбжьык аахижьҭеи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын, ианбаҟало, ианбаҟало абри аныҳәа ҳәа есыҽны иҳазҵаауан, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын абри амш. Гәаартыла ауаа рызнеира, ацхыраара зҭаххаз мап ицәымкра, убасҟан ауп адунеи аҟны абзиареи ақьиареи аныҟало. Азеиԥшбжьара аҵараиурҭа «Алашара» аҟны еиҿкааз акциа еиҭахгьы ҳгәаланаршәоит абзиара аҟаҵара зегьы ишҳалшо, уи азы уамак шаҭахым. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.